Kan caan program hi zeihmanh ai thlengmi um lo. Atu i slide in kah ning te khan a dongh tiang kal te ko lai. Salm ṭialtu nih cun siangpahrang vialte le mi vialte hna, uktu le bawi vialte hna, amah cu thangṭhat tuah u a ti. Nihin ni hin a nungmi kan biakmi kan Pathian a lianngan tukmi Pathian dang vialte lakah cungnung bik kan Pathian thangṭhat dingah a rak rami nu le pa nan dihlak cungah a thar Bawipa thluachuah tlung ko seh ti kha van chim ta ka duh. Cucun phungthluk bia a ngan 11 a hme palinak kha a kan zate dir bu in kan chim ṭi hna la le cu kan chim dih in hi kan hram thok thlacam nih kan caan Bawipa sin kan ap piak te lai. Kan zate Bawi Khrih min dir hna usih. Kan ruan khawhnak ding caah a ngan 11 khan kan zate in kan chim ṭi ko la mu. Kha chim hna usih. Phungthluk bia dal 11 relnak 4. Thihnak nih an phak tikah kan kan laklawh rua kan van kan rel ṭhan hna la. Dal dal timi le a ngan timi ah kan kan tlau rua ka tia. Kha phungthluk bia a ngan kan ti ko la kha chim ṭhan hna usih zaangfah tein. Phungthluk bia a ngan 11 a hme 4. Thihnak nih an phak tikah cun rumnak hi a ṭhahnem lo, sihmanhsehlaw dinnak cu thihnak chungin mi chuahtu a si. Bawipa na thansuan ah kan pekpiak ko seh. Thlacam hna usih. Dawtnak in lam a kan ṭhihruai zungzal tu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik na min thangṭhat si ko seh. Sunpar lianngannak vialte na ta si ko seh. Ka Pa nihin ni zong tuzan zong na tlang thiang chungah kan rak rat tikah hin nangmah thangṭhat dingin kan rak rat tikah kan pumhnak zong hi hla thiang in siseh, na bia in siseh, na thawngṭha bia in siseh, phun kip in kan kan tuah dingmi vialte zong hi nangmah sunparnak cang dih ko hna seh. Kan pumhnak zong Satan ṭemṭawn a um hnin lo tein a hramthok in laifang daih dongh tiang daihnak in lam rak kan hruai ko tiah hi bia vialte na fa Jesuh Khrih min in lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa a ṭha tuk. Bawipa nih a kan dawt kan dihlak tein Bawipa nih a kan dawtnak a thar te ruah ṭhan hna usih law dawt tlak lo kan si. Nihin ni caan ah misual kan si ko nain nangmah le keimah ca thisen lawn a kan dawtu Jesuh Khrih kan thinlung dihlak kan ruahnak dihlak Bawipa kan thangṭhat hna lai. Kut a beng khomi paohpaoh nih kan kut beng usih law Bawipa kan thangṭhat hna lai. Bawi Jesuh thi a chuahmi cu keimah ca a sung bik timi hla tein kan dihlak Bawipa kan thangṭhat hna lai. Chungin. Dawmi le nau hna tuzaan lei caan ah a donghnak bite ah ka thuh law timi thla ten kan sak lai i hi hla kan sak lio te ah thazaang pek kan duhmi cu David siangpahrang pa nih Goliath ral a do lio ah khan amah Goliath zo sehlaw cu David siangpahrang pa nih do ngamnak a ngei lai lo i a ral a chia lai i hnulei ah a kir ko lai sihmanhsehlaw David nih a zohmi hi a ral Goliath si lo Bawipa Pathian lawnglawng a zoh. Hallelujah. Tuzaan ah kan innchungkhar ah siseh kan buaibainak kan lungretheihnak kan zawtfahnak kong kan ruah sisi ahcun Bawipa kan thangṭhat kho lai lo sihmanhsehlaw zeizong vialte kan buainak kan ralchiatnak kan zawtnak vialte pakhat hmanh zoh lo tein Jesuh kan zoh lai. Hallelujah. Oh, hallelujah. Na thla Ka pawm law. Hallelujah. Pawm law. Na kut ṭhawn lianngan in rili a hung in tlekla hmanhseh, nang he ka chuak lai ti le cungah ka Pa tilian cu Bawi siangpahrang ka Bawipa na na si ka dinhmun ka kawl dinhmun ka Oh Khrih chung lawngah hallelujah Khrih chung lawngah a ṭhawnnak dai tein zum ko tuah ṭhawnnak dai tein zum ko tuah rili a hung i tlekla hmanhseh nang he kan zuang lai rili cungah hallelujah Dinhmun ka kawl Khrih chung lawngah Khrih chung lawngah a ṭhawnnak dai tein sung ko tuah. Rili a hung i hallelujah Nang he kan zuang lai tile cungah hallelujah Ka Pa tile cu Bawi siangpahrang ka Bawipa na na si Rili a hung Ka Bawipa na na si ka Amen. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Caan ṭha kan petu a hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Upa si i cawnnak in kan caan kan van peh hna lai i tuzan lei caan ah tawi tein van zohṭi hna usih tiah ka duhmi cu Pathian duhnak timi te hi a si. Zumtu kan nunnak ah Keimah pumpak ka nunnak ah hin Pathian duhnak hi zeidah a si hnga? Kan innchungkhar caah Pathian duhnak hi zeidah a si hnga ti kha Pathian bia tal loin Pathian duhnak kha kanmah kan serem ning in kanmah kan duh ning in Pathian duhnak kha kawl kan i tim lengmang. Cucaah cun zumtu a tam u tuni tiang kanmah pumpak nunnak zongah kan innchungkhar ca zongah Pathian duhnak hi zeidah a si ti hi kan thei kho lo. Natein kan thlacamnak ah Bawipa na duhnak cu rak ka theihter na duhnak cu rak ka fianter tiah kan ti lengmang i zeitluk hmanh in a bia tal loin Pathian duhnak hi theih i tim lengmang usih law Pathian nih hin van in aw bantukin kha ka fanu ka fapa hi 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 na cungah ka duhnak cu a si tiah a kan chim lai lo. Zeruangah ti si cun a bia chungah Pathian bia Bible ca chungah a duhnak vialte cu tling kitkhet tein a kan chimh dih cang caah Pathian duhnak theih a duhmi nih cun Pathian nih ahodah ka si tiah ai langhnak a bia chungah khan kan kawl i kan rel i mah ka hmang in Pathian duhnak kha theih kan i timh si si ahcun Pathian duhnak cu kanmah pumpak ca zong ah siseh kan chungkhar ca zong ah siseh tampi kan theih khawh lai. Cuacun Pathian duhnak pawl cu Bible ca chungah langhter a si i kan rel lo ahcun kan thei lai lo. Kan rel lawnglawng ah kan theih lai. Cuti si ahcun Pathian duhnak pawl cu zumtu kan nunnak ah zeidah a si hna? Pirakuat hnihnak dal thum caang kuanak ahcun Pathian duhnak kha pakhat ah ai telmi cu mi vialte hi khamh co hna seh ti kha a kan duhpiak dihmi a si. Cucu Pathian duhnak si. Cucaah cun kanmah nulepa zong nih kan fale khamh co hna seh tiah a duh hmanh kan duh hlan, a theih hmanh kan theih hlan ah khin Pathian nih cun kan fanu kan fapa kanmah lila hi khamh co hna seh ti cu a duhnak kha a si. Cucaah cun ka chim pah tawnmi cu mi tam u cu nu le pa kan fale an thlarau ruang ah hin kan thin zong a phang kho men. Sihmanhsehlaw kanmah nih kan fanu kan fapa hna khamh co hna seh tiah duhnak hmanh kan theih hlan ah khan co hna kan fanu kan fapa hna khamh co hna seh ti cu Pathian nih hin kan theih hlan pi in a duhnak kha si cang. Cucaah kan rian cu fanu fapa hna caah dong lo tein thla kan cam hna si i thla kan cam i Pathian nih a duhnak ah khan dai tein a dinh zia kan thiam ahcun cucu fanu fapa hna khamh co ding cu Pathian duhnak si caah Pathian nih nikhat khat zongah cu khamhnak cu a pek te hna lai, a tincoter te hna lai. Cucun vawlei mi vialte khamh co hna seh ti hi Pathian duhnak a si. Cun pahnihnak ah Efesa dal nga hlei sarih hlei kan rel tikah zeidah kan hmuh ti si ahcun Pathian duhnak cu thlarau in khah a si. Le hi Bible cacang te Efesa dal nga cang hlei te hi Biakam Thar chungah cun a biapi bikmi Bible cacang a si ka ti. Zeirung a ti si ahcun thlarau in khat u tiah kan ti tikah hin zumtu hna thlarau in khah lo ahcun Bible ca chung i nawlbia a kan pekmi, a kan fialmi vialte hi Thiang Thlarau in khah lo ahcun pakhat man tuah khawh si lo. A hlei in nuva i pehtlaihnak zongah fale he i pehtlaihnak zongah Khrihfabu chung i Khrih sunparnak ca ding i cawlcanghnak cawlcanghnak ca ding zongah hin thlarau in khah lo ahcun minung sinak in caan sau rak cawlcangh khawh taktak a si lo. Cun Pathian duhnak cu zeidah si? Thlarau in khah kha a si. Khakha a duhnak kha a bia in a langhter caah nangmah le keimah nih cu a bia cu kan rel tikah hin Pathian nih a ka duhpiakmi cu a ka pekmi Thiang Thlarau in khah hi si ti kha nangmah le keimah nih kan thui. Aw cucu Pathian duhnak si ti kha kan theih tikah cu Pathian duhnak cu kan duhnak ngan bik ah kan chiah tikah hin cucu kanmah ca zongah hin hlawknak tampi a rak um. Cucun pathumnak ah Pathian duhnak cu zeidah a si? Pathian duhnak cu a bia hmang in i thianh hi a si. Cucu zeidah a si? Pathian duhnak cu nitinte kan nunnak ah thianhlim chin lengmang kha a si. Cucaah cun he tiah ngan va dam khi a si lo, he tiah va rum khi a si lo, he tiah min va then khi a si lo. Pathian nih Thiang Thlarau a coter cangmi vialte hna pumpak pakhat cio zeidah a kan duhpiak ti si si ahcun nitinte kan nunnak ah thianghlim nun in nun chin lengmang kha Pathian nih a kan duhpiakmi kha si. Kha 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 Bible ca rel loin Bawipa na, na duhnak cu ka theihter ko ka theihter ko tiah thla va cam len law na taksa duhnak in na duhnak poah ah va kal va cawl lengmang le lengmang law Pathian duhnak cu zeitin na kheng kho lai lo a nun zong na nunpi kho lai lo sihmanhsehlaw a bia te kha na rel tikah aw Pathian nih a ka duhpiakmi cu thianhlim nun pei hi a si ti hi na theih tikah nangmah zong zeitindah ka thianhlim lai timi cu a bia relnak hmang in siseh a kan pekmi thiang thlarau hmang in siseh thianhlim nun lei ah karhlan kha kan i thok lai. Cun Pathian duhnak cu nun ap pek hi a si. La zumtu tam u cu Pathian duhnak hi nun ap nun i pek si ti hi kan theih ko na tein kan i ap kho taktak lo. Kan i pe kho taktak lo. Cucaah cun zei dah si zumtu hna thla kan cam tik zong ah khin Pathian duh ningin thla cam dingah Pathian nih auhmi kan si natein Pathian duhnak kha hihi a si ti kan theih ko zongah cu Pathian duhnak ahcun kan lung kha kan i ṭhum kho taktak lo i a donghnak ahcun kanmah duhning ṭheo in kan thlacamnak kha kan dihter lengmang. Cucaah cun atu tiang zong thlarau lei kar kan hlannak ah thlarau lei ṭhancho kha cu va um rih seh. Pathian he kan i hawikomhnak hmunhma a simi kan thlacamnak lila hmanh ah khan Bawipa zeidah na duh timi nakin Bawipa hihi dawh ka duh hi awh ti kha kan duhnak tu khi kan chimh lengmang. Le kan thinlung kan duhnak zong hi kan i ṭhum kho taktak lo. Cun thlacamnak kan timi zong hi a tawinak in chim ahcun Bawipa ka nunnak hmang in zei rian dah ṭuan na duh? Rian na ṭuan na duhmi um si cia khan cun nangmah ca rian ṭuan ding in ready ka si. Cucaah cun ka nunnak hmang in na duhnak hi hi vawlei ah tling ve ko seh ti kha dawh thlacamnak nih a tak nai timhmi si cu. Natin mah kha kan philh riangmang le Pathian sin kan kal tikah khan a duhnak kha kan pheu le kan duhnak kan duhnak tu kha hmai ah kan fonter le Bawipa hi hi ka duhnak a si. Cucaah ka duhnak hi tlinter ko ti tu khan dawh Pathian tu kha kan duhnak tlinter dingah thlacamnak in Pathian kan fuh tawn cu. Kha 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 kan duhnak Pathian sinah kan ap kho ti lo. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak cu zeidah a si? Kan duhnak vialte, kan sining vialte, kan nunnak vialte kha Pathian sinah i ṭhumh in, Pathian sinah ap in, Pathian sinah pek dih kha rak si. Cucu cu nangmah le keimah zumtu zong nih kan tlawt lo dingmi hi a biapi. Cucun Pathian duhnak cun zeidah ai tel? Fah tuarnak zong hi ai tel. Mi tam u cu hi fah tuarnak timi hi Pathian nih fak hna seh law ing hna seh law ti kha si loin a caan ahcun fah tuarnak hmang in Pathian nih hin a kan auh tawn. Zeiruang ah ti si ahcun amah he lam hlat tukin fak tukin kan i ṭhen lonak ca ding tu ah khin a rak si. John Owen kan timi pa hi Puritan theologian a si i fa tampi a nei i a fa hi kai paruk ma an si ma panga dak an si. Cu chung vialte cun a fa kha panga paruk hrawng an thi. Cu cu nih a timi cu ka fale an thih thawng hin Pathian lei ah hlat ding in si loin Pathian he a ka naihter a ka naihter chinchin caah hin kei ka caah cun ka fale thih cu taksa cun fak ko hmanh selaw thlarau lei ah cun thluachuah si a ti. Cucaah caan ah cun Pathian nih fahnak hna hi kan nun kan nunnak ah a tlunter tawn. Cucu zeiruang ah ti si ahcun amah he naih chinchinnak ca ding ah khin a rak si. Mah kha zumtu tam nih cun kan thei tawn lo i kan duhnak minung kan nunnak ah hin a zei paoh hi tluang dih seh ti kha kan duh peng. A tluan lo tikah khan Pathian kha challenge kan tuah tawn. Bawipa zeirung ah dah kan nih hi tihin kan ti tawn. Le kanmah nakin thlarau lei ah a niam deuhmi kan ti hna maw, thlarau lei ah kar hlang kar a hlang deuh lomi kan ti hna maw, kanmah nih kan hmuh ning ah mu kha bantuk minung pawl hna kha hlawh hna an tlin tikah khan Bawipa ya kan nih vial nitin tein chungkhar pumhnak hna kan nei, Sunday zong ṭha tein kan i pum, thawhlawm zong ṭha tein kan pek ko, an nih chung khi cu tikhin asinatein zia kan nih chung tu hi i kan chungkhar hi bantuk kan harsatnak hi a tlun i an nih tu khi a tlun hna lo ti kha pakhat le pakhat kha i tahchunh in Pathian kha challenge kan tuah tawn. Mah kha zatak ngai ahcun Pathian duhnak kan rak theih lo ca hin a rak si. Cucaah a caan ahcun Pathian he lam hnu kan chit in vawlei lei hawih in kan kal tikah hin Pathian nih kan nunnak ah fahnak hi a tlunter tawn i cucu zeidah si ti si ahcun amah lei kar hlan ding kha a a kan duhpiak caah khan a rak si. Cuahcun Pathian duhnak zong ah hin zeidah ai tel ti si si ahcun fah tuarnak innak zong hi ai tel chih. Cun Pathian duhnak cu zeidah si rih? Pathian duhnak cu i lawmh peng a si. Khrih chungah a zungzal in i lawm u a ti. Ahcun na rum ruangah, na mui nai dawh ruangah, na fel ruangah, na chungkhar a tlamtlin ruangah, na rian a ṭhat ruangah, hawinak in na lahkhah ṭhat ruangah khan i lawm ti kha si lo. Khrih chungah khan a zungzal in lawmh dingmi kha Pathian nih a kan duhpiakmi kha si. Mah kha kan philh lo dingmi zong a biapi tuk. Cun hmailei zongah tuan nih kan chim atu nai te ka van chim bantukin a caan ahcun fahnak zong kan tuar lai, a caan ahcun kan ruah lo leng ning pi in innchungkhar ah pumpak in harsatnak zong kan tong lai, kan rian a tlamtling tuk rua kan ti lio zongah khin lay off zong fire zong kan tong kho men. Sihmanhsehlaw kha bantuk nih hnin kho lo tiang kan nih cu Khrih chungah Pathian nih fek tein umter cangmi kan si kan si tikah hin pawngkam zoh in ahodah ka si timi nakin Khrih chungah ahodah ka si ti kha kan theih taktak si si ahcun khoika kan phaknak ko zongah hin kan i lawm kho lai. Cucu cu Pathian nih kan pumpak pakhat cio kan nunnak ah a kan duhpiakmi a si i cucun Pathian duhnak cu zei si? Thil ṭha tuah ka si. Pathian duhnak cu thil ṭha tuah a si. Kha philh hna lo sih. Cucun Pathian nih zeirong dah nunnak an hrawmh, zeirong dah Pathian nih thluachuah an pek, mah caah si loin midang ca zongah pe kho ve ding in midang ca zongah nung kho ve ding in Pathian nih a kan duhpiakmi a si i cun Pathian bia kan rel tikah hin Pathian bia kan rel tikah a duhnak tete kha Pathian nih hin phuansam tete in a langhter. Cucaah cun a bia kha rel loin mah pumpak in Pathian nih ka pumpak ca hin zeihme a ka duhpiak mi a si hna ti kha he tiah na kawl lengmang ahcun zeitik hmanh nan hmu lai lo. Micheu cu Pathian nih hin engineer siter a ka duh hna maw, doctor siter a ka duh hna maw, khamtuk pawl kha Pathian nih a kan chim lai lo, a kan fianter lai lo. Khakha cu kanmah nih Pathian nih a kan pekmi pahrang hawi pahrang hoih lei kap kap in kan kan cawn dingmi kan kawl dingmi pawl tu khi a si. Sihmanhsehlaw kan thlarau lei hoih cun cucun khamh kan co hnu ah zeitindah nung hna seh tiah Pathian duhnak tu cu theih kan duh si si ahcun atu i ka van lakmi pawl hi cu Bible ca chung i a tlawmnak tein ka van lakmi si i tampi kan rel tikah hin Pathian duhnak cu a bia hmangin theih khawh lengmang kha a si. Khakha Pathian duhnak kha zeisi zumtu nih cun kan theih i kan tuah dingmi kha kan rian si. Cun zumtu pakhat dirhmun in zeidah na rian si? Na rian cu Pathian duhnak kha zeidah a si ti kha kawl in a bia hmang in kawl in na theihmi kha tuah si ko. Cucu kan tuah khawhnak ca ding zongah cun bawmtu Thiang Thlarau kha a kan pek. Cuacun hmailei zongah hin Pathian duhnak hi zeidah a si hna tiin a bia tal loin maw kawl sual lai u ci zeitik hmanh ah kan hmu lai lo. A bia chung lawnglawng ah hin hmuh khawh kha a si. Pathian duhnak theih kan duh maw? Theih a duhmi nih cun a bia kan rel lai. A bia chungah a kan fialmi pumpak pakhat cio a kan duhpiakmi thil tampi a um. Cuacun zumtu pakhat dirhmun in kan rian a ngan bikmi cu Pathian duhnak hi zeidah a si ti kha kawl in cucu kan kawl i kan hmuh tikah cucu a tak in tuah kha zumtu kan nunnak ah kan rian ngan bik cu a si. Cucaah cun kan nunnak ah hin a taktak ngai ngai lo ahcun Pathian duhning in nung dingah kan i cu auhmi kawhmi kan si. Mah kha kan philh lo ding kha biapi tuk. Sihmanhsehlaw hi vawlei ah a nung rihmi kan si caah Pathian duhnak timi le minung duhnak timi karlak ah a um pengmi kha kan si. Kha pahnih kha thim dingmi kan nei peng i Pathian duhnak i thim loin minung duhnak kha hmai kan fonter peng i kanmah pumpak duhnak kha kan thim peng si si ahcun kan duhnak cu ai thleng lengmang mi a si lawng hmanh si loin kan duhnak cu tu kum ah a ṭha tiah kan timi zong kha hmai kum ah cun a ṭha lo khomi kha a rak si. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak kan timi cu nangmah le keimah Khrihfa kan si lan zong in a rak um cangmi si i nangmah le keimah kan thih hnu zongah hi Pathian duhnak cu a rak um peng dingmi si i Pathian duhnak cu a ṭha pengmi si i cu Pathian duhnak kha a thei in a tuahmi hna nunnak ah cun zeitik hmanh ah ningzahnak timi zong hi um bal lo. Zeitik hmanh ah hin sungh zatlaknak ti zong um bal lo. Pathian duhnak a kawl in a thei in a tuahmi hna nunnak ah cun nun tharchuahnak, hnangamnak, lawmhnak, daihnak, lawmhnak hi a um lengmang timi hi Pathian duhnak timi tein tuzan lei kan cawn khawhmi si seh law Bawipa nih kan zapi caah thluachuahnak kan pek piak u seh. Hlasatu zong kha van kai cu ko tiah kan man sawm cu ko. Baibal ca kan van rel ta lai. Hihi philh hlah u, thlaici tawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte an zun tawn. Tampi a tuhmi nih cun tampi an zun tawn. Cucaah nanmah le nan lungthin nan lungthin nan i nan i thleh ning cio in nan i thleh ning cio ah rak rak tho u. Nan thawh tikah Ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh, lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Thla kan cam lai. Hallelujah, hallelujah, kan biakmi kan Pathian. A hmasa bik ah na min thiang thangṭhat ko seh. Ka Pa, na dawtnak a lianngan tukmi thawngin tuchun tuzan lei caan zongah minung hi vialte damnak na kan pek i nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pekmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk ka Pa, na min kan in thangṭhat ko. Ka Pa Pathian, nangmah thangṭhatnak i kan rak chuah tikah nangmah nih thluachuah tampi na kan pekmi chungin kutput thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, a dangdang hna in siseh, na sinah kan rak put ṭhan. Ka Pa, na sinah kan rak putmi chawva hna hi a thar in thlaw kan chuahpiak ko. Nangmah an thei lomi hna nih nangmah an in theihnak le ngaihchiami hna lungretheih i a ummi hna an lungretheihnak a dam i an i lawmhnak a cang khawh nakhnga ka Pa a thar in thlaw kan chuahpiak ṭhan ko. Petu vialte zong hmailei ah hi ngak tam chinchin in a pe khotu fanu fapa an si cio nak lai damnak pe hna law a thar in thluachuah ṭhan ko hna ti zong an ca thla kan cam. Kan chawva kan caan a tang rihmi vialte na kut thiang ah kan in ap ṭhan ko. A kan khamtu na fa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Hallelujah. Caan ṭha an zaangfah tu Pathian min thang sak seh. Kei zong dikon kan pale nih vo lian ping va khoih ve le chung lawmnak tampi kan nei. Tuan ka sak dingmi cu Pathian Fapa rat chan timi thangṭhatnak hla si lai. Pathian Fapa leicung a rat chan cu khuachia rianṭuannak hrawk ding le mi vialte nih khamhnak sunglawi co in biatak an theih khawhnak dingah mi caw hna nih kan phalte mi hna an dam. Kan vei nih ke in an kal i thinghmui hma zong an thiang cang. Kan Pathian thunglawi chin seh. Pathian Fapa leicung a len lio ah khuachia hna nih an hmuh tikah Pathian Fapa kan zaangfah ko tiin thir le phang in an zam an zam. Mi caw hna nih khua an hmu cang. Na chet nih bia an thei mizeng mi hna an dam. Kebei nih ke in an kal i thinghmui hma zong an thiang cang. Kan Pathian zunglawi chin seh. Sermi vialte nih Bawipa thangṭhat u. Kan Pathian cu a ṭha a ṭha, a kan dawtnak leicung khuazakip ah kan chim kan phuang kan aupi lai. Na chet ni an dei ka bei mi na an tam. Ka bei ni ke in an kal i thingmui ma zong an thiang cang. Kan Pathian sunglawi chin seh. Mi caw hna nih khua an hmu i na chet nih bia an thei mizeng mi hna an dam. Kebei nih ke in an kal i thingmui hma zong an thiang cang. Kan Pathian sunglawi chin seh. Bawipa sunpar co ko seh. Kan zapi kan dir hna lai, Pathian bia kan rel hna lai. Kan rel dih tikah ahohmanh ṭhu loin Bawipa thlacamnak kan peh ṭhan te lai. Kan rel dingmi Salm fung 69 caang 19 in caang 21 tiang si lai. Kan hnu ahcun rel hna usih. Zeitluk in dah an ka nihsawh i hmaichiatnak le ningzahnak ka huah kha na hngalh. Ka ral cu na hmuh dih ko hna. An ka sersat tuk caah ka lung zong a rawk dih. Zeihmanh ka tuah kho ti lo. An ka zaangfah rua tiah ka rak ruah. Sihmanhsehlaw zaangfahnak zeihmanh ka hmu lo. A ka hnemtu an um rua lai tiah ka rak ruah. Sihmanhsehlaw ahohmanh an um lo. Ka rawl a ṭam tikah siivaitu an ka pek. Ka ti a hal tikah tithor an ka dinh. Bawipa thlacamnak kan pe hna lai. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak cang ko seh. Vancung bantuk in leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan nunnak an kan zuah lawng si loin tuzan lei ah amah thangṭhat kho ding in le amah bia kho ding in le a thawngṭha bianung hna van ngai kho ding in le thangṭhatnak hla sa kho ding in caan ṭha caan rem caan sunglawi kan petu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat um ko seh. Ṭha le si tu lio te hin hngalh bantukin khualtlawn caan te si chungkhar salawh cing lai hlammi pumpak family in khualtlawn caan le a khu in tlang in GVT bantuk tuah lio caan te si le tuzan lei minung a tlawm ngai ngaimi kan lo. Sihmanhsehlaw hika ummi nih Pathian nan ṭih nan zah ruangah hika hmunhma nan rat tikah hin kanmah pastor te nak le Khrihfa bu nak hin Bawipa i lawm deuh ti kan fian ding a si. Kan Pathian hi thangṭhat a duh bak mi a si. Conglawmh a duh ve mi a si. A hmai ka rat i lawmhnak fakpi au le chim kha a duh zungzal mi kan Pathian si caah tuzan lei amah thangṭhatnak ca dingah caan pemi vialte nan cung Pathian ai lawm, Khrihfabu zong kan i lawm timi kha lawmhnak bia cucu a van chim ta ka duhmi cu si. Hleice thlak lengmang hau ko. Kan thlak hauhnak tu cu ai pummi zapi nakin rethei deuhmi an si, caan pe deuhmi an si. Hika ringawn tumtu nan si ah, hlahruaitu nan si ah, cunglei AV nan si ah, kanmah hlan in nan phan i kanmah nakin caan tam deuh Khrih caah, Khrihfabu caah a pemi nan si caah hin hleice kan i lawm ti kha nan cungah chim ta ka duhmi cu si. Rak rami vialte Bawipa nih namai ai tlak bik cio in thluachuahnak he lam hruai hna selaw ti kha lawmhnak cu nolh ṭhan kan bantuk mi cu si. Tuzan i thla kan cam ding mi te hi pali salai tam tuk khi kan philh deuh rua ka ti le pali in ka van thim le pali te kan cam hna lai. Pakhatnak bik ah Pathian sinah lawmhnak chim khawh chung kan chim hna lai mu. Na pumpak na nunnak i tuak, nan chungkhar family kong i tuak, Bawipa nih an dawtnak hna le an zaangfahnak hna vialte kha nan van tuak cio la le Bawipa kan i lawm tuk ee tiah lawmhnak kha nan thiam ning cio in fakpi kan chim hna lai mu. Cun pahnihnak ah kan cam tawnmi CBC ZA civui kha thaizing hi zapi kan kal cang lai. Zi te hna hin an kal chung cang mu. Thaizing Khrihfabu zong kal ve ding kan si. Kan umkalnak vialte le khika meeting tuahnak hmun ah siseh, thawngṭha biachimnak hmun ah siseh, Thiang Thlarau nih kan telpi i daihnak lawmhnak te he ṭha tein mi zong kan vai thim khawh i hnangam tein khika zong kan lim khawh nakhnga ca dingah Thiang Thlarau nih camcilh in telpi mi kan si nakhnga ca ding kham CBC rian civui ca thla kan cam hna lai mu. Cun state dang ummi kan member pawl caah fak pin thla kan campiak hna lai mu. Khi an umnak cio ah khin mi cheukhat cu fellowship hna pawng kom an um le bu an va chuak colh ve ko, an vai fon colh ko. A cheukhat ca si lo, zei comment si ah CEBC a kum bak ko la ti i tisa nei kan ti la ko van hmang sala ti khapo zong kha tu an um tung ve hna mu. Pakhat te ka van chim la. North Carolina rak khin ti kan member khi inn hlei thum an um. Inn hlei hnih kha fellowship an dil an chuak caw. Pa tlung hna cu chuak duh bak lo. A ka duh lo kei cu. CEBC hi pehtlaih lo cu zeitik hmanh ka duh lo ti la mah te lawng tikhin um ko kan Khrihfabu in mu. Kha bantuk khan kan Khrihfabu tlaihchan ummi zong kha an um hna cu mu. Le cucaah cun state dang ummi hna an ca hrimhrim ah thla kan campiak peng hna hau. Vai ah Pathian an ṭihzah an dawt, Khrihfabu kan dawt ruangah, dirkamh ruangah khi tikhin um ve mi si tikah khin ti an ca thla kan campiak hna lai. Ar a zuami an ar zuatnak a siamtlinnak an hmuh pengnak hnga ding caah le thingthei tuahmi, sushi tuahmi hna ti an rianṭuannak zongah khawng an ton i culawng si lo Pathian an philh sualnak hnga lo Bawipa ai lawm pengmi an sinak hnga chaw le va nih pakhatnak ah chia loin Bawipa pakhatnak peng ah chia khomi si khawhnak hnga ding ca kha kan campiak hna lai. Cun hrelh awk ṭhalo kan ram ca cu kan campiak ko hna la mu. Kan ram ca thla kan cam ko hna lai. Nihin ni ah kan thi dai kan thi te ko hmanh ki awk ṭha fawn lo, dei awk ṭha fawn lo. Kanmah lila kha kan si lengmang ko ca khan mu kan miphun kan ram caah thla kan cam hna lai. Nan theih dih ko cang cu ralkap nih kan dek kan khawh tuk cang le taksa lei ruah ahcun lung a dong ngaingai ko. Sihmanhsehlaw kan Pathian hi kanmah hna nanmah hna kan lung a dongh hnu khin dahawh a ṭhawnnak hmual kha ai langh tawn ko le Bawipa na rem lo ti ko si si kan cun zeitam paoh thil kha ṭha khe chuak ko mi si ko ca kham Pathian kut tu ah chan ko hna selaw Pathian sin tu ap ko hna selaw Bawipa kan miphun ca nangmah kan bochan ko a ṭha bik na ting lam lam kan hruai ko tiah kan ram kan miphun caah ta kan cam hna lai ti makha chung khan a tenek tampi le refugee ralzaam pawl ca zongah philh hna hlah usih mu. Hi Lawngtlai zongah tampi an um ṭhiamṭhiam rih. Mizoram ah an um ṭhiamṭhiam rih. Atu Mizoram ummi kha Rengkun ah man ṭhial ngai hna. February thla ka tlun lio khan Mizoram khan Rengkun ah man ṭhialmi an tampi Rengkun ah khan mu. Le kha ralzaam vialte hna ca zong khan thla kan campiak hna lai mu. Kha zei comment siah biataknak langhnak ah kan zapi in dir kho paoh kan dir hna la le thla kan cam hna la le ti donghnak kem tuah te ko lai. Hallelujah, hallelujah kan Pathian Bawipa na min thiang thangṭhat nung ko seh. Bawipa kai lawm tuk, kai lawm tuk. Pumpak ka nunnak na ka dawt i na ka zaangfah i lam na ka hruai i na ka cawisan i keimah ka sinak leng tiangin ka pa lam na ka hruai. Na ka zaangfah Bawipa na kil na ka ven. Bawipa kai lawm tuk, kai lawm tuk. Keimah lawng si loin ka pa kan chungtling tein ka pa na kan zaangfah i kan chungtling tein nangmah nih ka pa na kan kil na kan ven lam na kan hruai. Aw ka pa na min thiang cu thangṭhat in um ko seh. Bawipa kan chungkhar na kan dawt ning hi rel cawk a si lo. Taksa thluachuah na kan pekmi hi Bawipa rel cawk ning a si lo. Bawipa kan Pathian cu caah aw ka pa thluachuah an kan petu ka pa nangmah cungah kai lawm i Bawipa kan Pathian na cungah lawmhnak ka chim. Bawipa kan lawm tuk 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 kan lawm tuk. O ka pa cawisan awk a tlak lomi na kan cawisan dawt awk a tlak lomi na kan dawt na kan zaangfah na kan zohkhenh caah Bawipa na min thiang thangṭhat in um ko seh. O ka Pathian kanmah chung lawng si loin kan Khrihfabu kan member kan zate na kan dawt i na kan zaangfah i kan Pathian kan nunnak ah Bawipa thil ṭha he na kan khahtermi Bawipa ka hmuh tikah ka Pa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa kan Pathian hmailei caan zong kan hngal camcin kan sual kan palhnak man kan lehrul hlah. Bawipa kan Pathian sual thinlung nei i sual thi ai ciami kan si caah hin aw kan Pathian kan sualnak tu Bawipa kan i chir i nangmah sin kan tuah khawh peng nang khan ding ca zong ah nang nih kan bawm law nang nih kan zaangfah ko tiah Bawipa thla kan cam. Bawipa ka Pathian culawng si loin state dang ummi hna Bawipa kan member ca thla kan campiak hna. Ar a zuami hna nih an ar zuatnak ah na siamtinnak hrawmh hram hna law thingthei susi tuahmi hna nih Bawipa na siamtinnak hrawmh hna law nangmah pakhatnak an chiah peng i vawlei thil hi kan Pathian pakhatnak an chiah sual nak hnga lo ding caah Bawipa kan Pathian nangmah in an fimnak pe hna law nangmah in an Bawipa hngalhnak pe hna law Bawipa kan Pathian mana cu nangmah nih na thil ti khawh ṭhawnnak hrawmh zungzal ko hna tiah Bawipa thla kan cam. Bawipa kan Pathian na min thiang thangṭhat um ko seh. CBCT BT meeting le BD meeting le CVP zong kan Pathian thaizing kan Khrihfabu zong kal ding kan si. Kan kalnak vialte kan lamthuan ah lam kan hruai law khika kan caam chung zong ah mualphonak kan tuah sualnak hnga lo daihnak hnangamnak lawmnak he lam kan hruai. Bawipa kan Pathian thimnak kan tuah tik zong ah minung thinlung a puan lo i Thiang Thlarau nangmah ti ningin zulh zia kal zia tuah zia kan thiam khawh nak hnga tiangin nangmah hrimhrim nih kan nunnak a lam kan chim law fiannak kan pe ko tiah Bawipa thla kan cam. Kan Pathian kan ram caah thla kan cam. Ninia kan ram hi Bawipa cozah nih ka Bawipa kan det thluahmah cang i taksa lei in Bawipa kan ruah ahcun lung a dong. Sihmanhsehleh kan Pathian minung hna kan lung a dongh hnu ah na ṭhawnnak na hmual Pathian zumtu kan Pathian zumtu hna nih kan Pathian na sinak a ṭhawngmi kan Pathian na sinak zeizong vialte cung ah nawl ngeitu na sinak nai langh tawn bantukin ka pa nangmah cawlcangh lawnglawng Bawipa kan hngah cangmi a si. Kanmah le kam cu ka pa kan cawl kan cang ko nain mi tei kho kan si ti lo i nihin ni hei te bak tuk in khua kan sa cang. Aw kan Pathian nangmah tu van na langh ṭhan ko, van na phuang ṭhan law Bawipa kan Pathian Chin miphun nih na lung kan ton lonak na ngaih kan chiatternak Bawipa kan ngaithiam hram law Bawipa kan Pathian nangmah nih kan ram kan miphun caah a ṭha bik in ka pa khua kan khan piak law Bawipa kan Pathian lam kan hruai hram ko tiah thla kan cam. Nihin ni ah kan fale vialte nihin ni ah Bawipa thihnak lonak an ton sual tinak hnga lo ding ca zongah nangmah nih ka pa kan tlaih piak hna law ralhrang kut kan tlaih piak hram law kan Pathian nihin ni ah tuk hau ti lo in le thih hau ti lo ding in Bawipa ram ṭhat khawhnak hnga ding ca zongah Bawipa nangmah kan hngatchan i nang i lang hram ko tiah Bawipa thla kan cam. Vawlei thil vialte uktu na si, nangmah ta dih an si, nangmah nawl si ko caah kan ram kan miphun ṭhatnak ca zongah nangmah kut ah ummi a si. Na kut chung thil ṭha ummi kha Bawipa kan samhpiak hram law kan Pathian mana cu nangmah nih lam kan hruai hram ko tiah Bawipa thla kan cam. Nuzalei caan ah Bawipa hika a dirmi hna nih kan lungtak kan thintak cio tein mi caah mah caah thla kan camnak kan aw tu hi nai chinchiah lai i na siamtlinnak na kan hrawmh ko lai ti kan zumh caah Khamhtu Jesuh min pakhat lawng bochan in na sinah lawmhnak he thla kan cam ngam pa Pathian nung. Amen. Kan deng thu hna lai. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzaan kei zong thawngṭha chim dingin caan ṭha ka hmu kho i ka lawm. Kan hnu zarh kha khual ka tlawn ve caah ka van i tel kho lo i sihmanhsehlaw khual ka tlawn caan zongah tlamtling tein biakinn a phanmi tampi kan um i thawngṭha zong kan ngai i thla zong nan kan campiak caah kan i lawm ti zong kha van langhter ta ka duh. Tuzaan ah ruahṭi awk ka duhmi cu nan theih lengmangmi ka chim hi a tam pah ngai cang nain Bawipa nih hin hi thil hi chim peng ko ti hi a ka ruahmi si rua tiah ka ruat i raithawi nun timi hi biapi tein kan nunnak ah hin Khrihfa nunnak ah hin ka ruah lengmang tikah a biapi cem ko rua tiah ka ruah. I a chim cu kan chim ko lai, thil dang zong tampi kan chim ko lai nain kanmah nunnak taktak ah a hram a thlak khawhnak ahcun nangmah le keimah kha raithawinak bak kan i pek ve hau. Raithawinak kan neih ṭung lo ahcun hika hin kan theih lai, hika hrawng ah a chuak lai, hika hrawng ah hin tlawmpal tang lai. Cu hrawnghrang te cu si. Le cucaah cun raithawi nun kan timi hi Khrihfa nunnak ah hin a muru taktak a si ko ti hi kei ka dirpi pengmi a si le cute cu tuzaan zong ah hin caan kan neih chung ruat ṭi usih law ti ka duh. Rom 12 pakhat hi zaangfahnak tein kan hmuh dih ko caah hin khilei pawl nan van hmu kho dak maw? Hi ka lei hi a rawh caah ti. Rom 12 pakhat kha van rel tuah usih thangpi in. Cucaah ka lu le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Pathian nih hin a Bible caang hi van zoh law ka u le ka nau hna Pathian nih a kan zaangfahnak a ngan tuk ruangah a ti. Tuzaan ah hin nan kut thlirter hna ning law Pathian nih a ka zaangfah maw tiah in ti hna ning law a kut a thlir ding lawng te nan si keimah tel in. Zeicahtiah cun Pathian nih a kan zaangfahnak kha a ngan tuk. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Pathian nih a kan zaangfahmi lawngte kan si caah hin Pathian bia nih a kan timi cu a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe u a ti. Cu ti lo ahcun kan zaangfahnak hna hi fiangte kan chim ahcun kan zaangfahnak hna hi na theih khawh chinchin nak hnga na ka lawng nih a chimmi si lo na hna lawng nih a theihmi si lo na nunnak nih a teh khawh nak hnga raithawi nun in i pe u ti kha a kan fial bakmi si. Le cucaah cun cu nunnak te ahcun ai pemi zong tampi nan um lai i tlawm deuh ai pemi zong kan um lai, tam deuh ai pemi zong nan um lai i kha vialte kha khui tiang dah kan tuah lai ti ahcun thih tiang in hi raithawi nun hi kalpi u ti. Thih tiang in a ti. Zarhkhat ca lawng si lo, zarhhnih ca lawng si lo, lungthawh caan lawng ah si lo, lungthawh lo zong ah si lai i, lungthawh caan zong ah si lai i, nikhua chiat caan zong ah si lai i, nikhua a ṭhat caan zong ah si lai i, zei bantuk caan zong ah hin kan tuah hrimhrim ding kha Bawipa nih a kan fialmi si. Leika hin van zoh usih law Bible cahlun raithawinak hi a tlangvuak in Bible nih a kan chimhmi cu phun thum in a kan chimh. Phunkhatnak cu Bible cahlun i raithawinak vialte kha kan chim. Hi raithawinak hi aho nih dah a thok tiah cun Pathian nih a thokmi si. Hallelujah. Pathian nih a thokmi si. Bawipa nih a kan thokpiakmi a miphun hna Israel mi hna nih biak an ka thiamnak hnga keimah hi an ka biak khawhnak hnga ti kha a rak ruah caah nan ka biak tikah tihin nan tuah lai i cuti nan tuah ahcun keimah nih kan cohlan hna lai i nan sualnak zong kan ngaihthiam hna lai ti cu hallelujah. Cu tluk in dawh a rak kan dawt a rak dawt hna cu. Israel mi kha a rak dawt tuk hna. Israel mi nih an i hlawh maw ti ahcun an i hlawh naisai lo. Pharaoh nih Pharaoh nih hehchet tiah lunghak in a tuah lio ah khan Bawipa nih tu thi kha nan innka nan thuh lai i kan luatter hna lai ti. An zia kha cu ai khat men lai Israel mi he khan Egypt mi zong kha innpa chakthlang zong an um kho men i kha vialte zong kha an zia ai khat men lai nain Bawipa nih a tuahmi chungin Israel mi cu luatnak an hmu. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a tuahmi a chimh hna lomi innka tu thi a thuh lomi hna cu an luh hnawh hna i an thah hna. Kha hna kha an zia an za cu ai khat kho men. Israel mi hmanh kha an sual deuh kho men. Judah mi kong in kan chim tikah hin milung hak tuk an si i ruahnak phunphun a chuah huammi bia ai el huam ngaimi an si tiah an kan ti tawn tikah hin kha lio chan zong ah khan an si ve ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian zaangfahnak le vel nih a van a van nam hna tikah a van phanh hna tikah cun Israel mi kha kan thim hna a ti. Israel mi hna kan thim hna ti a chuahpi hna. Awlokchong vansang an um lio ah rili sen hna a tanter hna. Rili sen hna a cheu piak hna. Thesaron ah kum 40 chung a cawm hna. Mana le mim tein a cawm hna i minung chuanmi sehlaw zarkhat kan ei ahhin kan fih ngai lai nain asinain kum 40 chung a cawm hna ah khan a cheu nih cun an fih tuk i mana le mana lawnglawng tiah ti zongah an phunzainak kan hmuh. Sihmanhsehlaw Pathian nih Moses hmangin Israel mi hna nan ka biak tikah hin nan ka biak ning cang cu ti tein si lai ti kha a chimh hna. Hika hin a hmantermi hna cu saram an si. Khika laileng hna an si, tuu hna an si, meheh hna an si, caw hna an si. Khi laileng hna saram hna khi a hman hna i nan ratpi hna lai i nan thah hna lai i biakṭheng ah nan khangh hna lai i Exodus 29 18 kha fiang ngai in a ṭial i cu ahcun zeidah a si tukawng kha a ningpi in nan thah lai ti khi ka i tuu khi pakhat kha kan thah lai i kan thahmi kha biakṭheng ah a ningpi in kan chuan lai i ti mei in kan khangh lai ti cu raithawinak cu Bawipa ta a si i Bawipa nih a cohlanmi rimhmui a chuak lai cu a rimhmui cu Bawipa nih a cohlanmi rimhmui tiah ka chim lai ti. A sullam cu rimhmui ah ka cohlan caah khan nan raithawinak kha ka cohlan i cucaah cun kha rai a thawimi hna chungkhar cu kum khat ah kum khat chung cu sual ngaihthiam nan si ti kha tlangbawi nih an chimmi hna kha amen a pek. Cucaah cun kum khat chungah kum khat ca khan tuu zong an i zuat i meheh zong an i zuat i caw zong an i zuat i sifak deuh nih khan laileng zong an i zuat i cuti tein cun raithawinak ah khan rat lengmang si. Jerusalem temple ah khan an ra i a hnu ah cun tlangbawi nih an an merh an merh an merh i phundang phundang an tuah nain kha raithawinak kha a tlangvuak pin cun Bawipa nih a rak sermi piak ning hna si. Sihmanhsehlaw kha raithawinak kha Judah mi hna ca lawng ah a si. Cun Judah mi hna ca lawng hmanh ah khan Judah mi nih an zulh khawh lo caah khan kha raithawinak kha a tling lo ah chiah a si. Hebrew pahra na zoh si ahcun kha raithawinak vialte kha Pathian bia ning in tuah a si ko nain a tling lo ti. Zeicah mi vialte caah tuzan ah kan pastor zong nih a kan chim i mi vialte khamh si hna seh tiah Pathian nih a kan duhpiak ti. Kha Pathian duhnak a tlin khawhnak ding ah khan zeidah a tuah? Raithawinak a tuah le a tlingmi raithawinak tuah. Cu a tlingmi raithawinak cu tuu kha si lo, meheh zong si lo, laileng zong si lo, caw zong si loin a fapa Jesuh Khrih in raithawinak si. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat siseh. Zeitluk in dah an dawt le a ka dawt hi Pathian nih zeitluk in a kan dawt hi dawh a mak kho tuk cu. Na pawngkam na zoh ahcun phundang pi si lai nain van lei na zoh ahcun a mak tuk lai. Zeitluk in an dawt i zeitluk in dah a vel a lianh ning hi a fapa Jesuh Khrih in dawtmi kan si. Hallelujah. Fapa Jesuh Khrih in dawtmi kan si cu. Nan orhlei nan kehlei kha van chim ta hnik u. Fapa Jesuh bang in dawh Pathian an dawt hi van ti to. Amen. Hi dawtnak hi na busy sawhsawh ahcun na thei lai lo. Na ruah huaha lo ahcun na thei lai lo. Kan ruah huaha lo ahcun kan thei lai lo. caan lak tein kan ruah ve lo ahcun kan thei lai lo. Atu chan hrimhrim cu khi media chan si IT chan si le khi thil khi ai ai thlen ning khi a rang tuk. Thil ai thlen ning a rang tuk cang. Kha thil thlen ning kha dawi na timh si ahcun na lo cang, kan lo cang. Cu nakin cun suimilam pakhat ah meng thum tiah Dr. Koyama nih a ti bantukin suimilam pakhat ah meng thum te a kan kalpiakmi kan Pathian tu hi zaangdam tein fuh peng hi a biapi tuk. Amen. Hi vawlei cung rianrang tuk i ai thlengmi chan ah hin kha chan dawi in khan na nunnak na hman sual ahcun na lo cang kan lo. Huamsam tein a kan thlengtu kan Pathian sin tu ah hin zumhtlak te kan um hau. Zohhmanh, khika i thisen he hlingluchin he vailam i an khenh chihmi khi Pathian fa si. Nangmah le keimah caah a thimi pa si. Nangmah le keimah caah a thahmi pa si. Amah sualnak caah si lo. Amah tlamtlin lonak caah si lo. A tling tuk ko nain nangmah le keimah kha tu bantukin tutlau bantukin kan um lio ah Isaiah 53 paruk ah fiang tein a chim i tutlau bantuk i kan um lio ah khan Bawipa nih dantatnak a ing dingmi vialte aiawh ah khan amah cungah khan dantatnak a tlunter e ti. Thiang Thlarau nih kan fianter ko seh u le nau hna. Minung hi milung hak kan si cu, mi hrokhrawl kan si cu. Thinlung hrimhrim i Jeremiah zong nih a chim i thinlung hi a zer tuk a ti. Kan thinlung hi a zer tuk cu. Cucaah cun daw Laitlang i rami paoh cu vel hle generation kan ti tawn kha. Vel hle kan thiam tuk le a si lomi zong kha a si tiah kan chim tawn le cun a taktak zong kha kan chim ngam hoi lo le cu bantuk phun in a ummi kan si. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih kha kha a rem lo. Thiang Thlarau nih aan thlen deuhdeuh ahcun na rem lo chin lengmang lai. Lihchim hna hi Thiang Thlarau nih an thlen deuhdeuh ahcun na fih tuk lai. Biaṭhalo chim te hna, rokhrawl chim te hna, lih chim te hna, cun mah ning duh ning paoh i nun te hna hi Pathian na zoh taktak, vailamtah na zoh taktak ahcun Jesuh Khrih na zoh taktak ahcun Thiang Thlarau nih an thlen hrimhrim lai. Kannih cu Pathian a huatmi kha kan hua lo. Pathian a duhmi kha kan duh lo. Vulei i a duhmi kan pawngkam nih a duhmi kan kan kanmah kan serem ning nih a duhmi kanmah kan serem ning ti comfort zone timi kan kanmah kan seremmi nih a duhmi lawng khin Pathian biak kan i tim mi tampi cu. Kanmah seremnak pin lei in kar va hlan i va kal kha kan i tim bal lo u le nau hna. Kha nunnak te kha thei hna seh ti kan duh. A ngaingai ti cun hi Pathian Fapa hi vancung a ummi pa si. Hebrew pahra na zoh si ahcun panga chungah a ṭialmi cu zeidah a si kha? Van ah a pa he bian roi ka pa minung tisa in va kal law raithawinak va tuah tiah na ka timi cu caah cun ka ra ti. A ratnak chan hi raithawi nun pek ding a si. Nangmah le keimah a tlau cuahmah mi, hell i a kal cuahmah mi, hrokhrolnak le a muimi lam ah a kal cuahmah mi kan nun khawhnak hnga van i a ummi Pathian Fapa bak kha dakaw a ra le kan caah raithawinak a in cu Bawipa nih kan fianter ko seh. Cu tluk i a sangmi, a sunglawimi raithawinak si ee. Nangmah le keimah kan ruahnak sawhsawh si lo. Pathian nih kan nih kan ruah hlan ah khan, kan zoh hlan ah khan, kan theih hlan ah khan a fapa hi kan ca a thihter cang. Raithawi nun kha a pek cang. Nang le kei tham cun nizan ah a chuakmi pei kan si ko cu. Kan theihmi cu a tlawm tuk. Sihmanhsehlaw cu theihmi a tlawm tukmi te zong cu thluachuah pek a duh tuk eh. Thluachuah pek a duh tuk cu atu i kan i pekmi te hi zei pipa khi a si lai lo nain khi te zong khi Bawipa nih cohlan i thluachuah pek hi a duh tuk eh. Mi tampi cu thluachuah pek awk in khin kan i tuah lo. Kan busy tuk le kan i manh lo tuk le Bawipa ti Bawipa hmai kawl zong kha kan i manh lo tuk le cucaah cun thluachuah pek ding tein ready tein a kan um hnawh ko nain a caan kanmah nih caan kan pe kho lo. Cacun tuak hmanh. Zeidang zeidang Jesuh Khrih na ti sawhsawh mi khi pin lei ah khin vailamtah hi kan hmuh peng hau. Ka ca dakaw hi pa hi a thih cu a thisen hi ka ca dakaw a luan cu hi a thisen hi keimah ca dakaw a luan bak cu timi hi nai chingchiah peng i na lawipi ve kha a biapi tuk. Na inn zongah na khuk nai bil i ka pa fapa Jesuh Khrih na ka dawt tuk ning hi cu a mak kho tuk e ti kha na chim peng ka chim peng hi a biapi tuk. Hi tluk in a fakmi thawinak a nei. Johan 12 24 ahcun facang mu cu vulei ah thlak a si tikah a thi i a thih ta lo ahcun a nungmi a hung tho kho lo ee. Johan 12 khi rel u law a chim cuahmah a chim cuahmah cun event pawl zong khi a chim i a karlak te ah a hme 24 a tenhmi cu facang tuh kha si cu. Kan Laimi ca ko ala maw facang tuh kong hi a chim rua ti awk tlak te khi si. Zeicahtiah cun Mirang hna hi facang tuh kong hi an thei lo cu. Mirang kan pastor pawl ka hawi le pawl hi ka hal tawn hna le facang tuh kong nan thei maw ka ti le kan thei lo un ti. Kan nih cu kan i fiang tuk ka ti. Kan nih cu hi facang tuh kong a chimmi te hi kan i fiang tuk ka ti. Johan 12 24 a rel bal lo nan um ahcun va rel hmanh u. Facang tuh kong kan chim. Zei ruangah dah favai kan tuh hnga lo? A fiang komi cu favai cu nunnak ci a um lo a chungah. A phur ol ai tiin tor in favai khi lo lak lo khat in va tuh law zeitik hmanh ah keu lai lo. A rit ko nain famu faci te kha nai ken i lo lak in a va tuhmi te kha a ngeitu pa nih cun kan theihmi si. Facang tuh kong a thiammi nih cun facang cu a chung i nunnak ci a ummi te kha kan tuh lai ti kha a theih. Rawlruk chung i him te i na chiahmi kha na lak riangmang i lo lakah na va tuh le Rawlruk ahcun ṭha tein security na lakpiakmi, cung zong na cihmi, cun a vam zong na chonmi, a tang zong na phahpiakmi kha kha vialte kha na lak riangmang le kan lak riangmang le dakaw lo lakah kan va tuh huar cu. Lo lak kan va tuh zongah khan a neitu nih kan theihmi cu hi lo lak ka tuhmi hi cu cung cih piak zong a hau lo. Vam chon piak zong a hau lo. Ni thawng chinh zong a hau lo. Ruah sur le sur ning in sur seh, ni linh le lin seh, thli hran le hranh seh, vulei dah nih a hrawh sual lai ti zong si le hrawk seh tiah a neitu pa nih kan theih caah khan kan tuhmi si. Kan tuhmi si. Cuti te kan tuh tikah zarhhnih zarhthum hrawng ahcun an hong keu ciammam le a lenglei i a rak i dawh ngaimi kha a rawk. A lenglei a rak i dawh ngaimi kha a kuai dih. A kuai dih le cu a kuaimi chungin cun nunnak thlaici te hong tho. Facang thlo po nih cun nan theih dih lai. Nun facang a keuh a ṭhat ning, a keuh a ṭhami pawl kan hei zoh i kan hna hei ngam ning. Zeidah na tuah rih? Tlawmpal na thlawh piak. Vei khat thlawh lawng za maw za hlah. Vei hnih na thlawh piak. Vei hnih thlawh lawng za maw za hlah. Vei thum kan thlawh piak. Vei li kan thlawh piak herh si le. Kha vialte kan thlawhmi vialte kha a neitu nih a tuah i a neitu nih a theihmi si. A donghnak ah zeidah a si? Facang ṭuan a cu kan ti le facang an ṭuan ciammam le a neitu nih khan hawikom zong kha sawm hna i chungkhat salawh rualchan zong sawm hna i a phunphun in khan facang ṭuan a si. Kan ṭuan tikah kan cinmi mu khat nih khan dakaw seipi pawl nih an tuak tikah cun mu 50 a chuahpiak an ti cu. Mu 50 chuahpiak an ti cu. Cu kong cu dakaw Johan 12 24 ah Bawipa nih kan chimh cu. Ho kong dah a chim? Amah kong a si pakhatnak. Pakhatnak cun Jesuh Khrih hi Jericho i ka um lio hin Jerusalem ah ka um kho lo Jerusalem i ka um lio ah hin Nazareth ah ka um kho lo Nazareth i ka um lio Jericho ah ka um kho lo cucaah cun a ti kha a thih hlan ah cun hmun kip ah a um kho lo sihmanhsehlaw a thih i a thawh ṭhan ahcun Khi bantuk fahnak tampi a in hnuah a thih i a thawh ṭhan ahcun tho ṭhan Jesuh cu innka zong nih a kham kho ti lo. Hallelujah. Zeihmanh zong nih a tlai kho ti lo. Khoika hmun paoh zong ah kan um le atu in kan chim si ahcun tu ah hin vawlei cungah million 7500 kan um le 7500 nih hin Bawipa ka thinlung ah hin hong lut ko tiah hmunkhat te ah au si law hmunkhat te ah hong au ding si. A hong lut ding khamtu le Bawipa a hong ṭhu ding tluk in million 7500 a karhmi pa a cang. Pahnihnak ah aho tuanbia dah a si? Tho ṭhan Jesuh a cohlangmi nangmah le keimah tuanbia a si. Khamhnak kan hun co i Jesuh Khrih khamtu le Bawipa kan hun co tikah kan thinlung te kan thlarau ram te ah amah thlarau kha ra ve. Zeidah thlarau nih a kan cawnpiak hmasat kha? Galati ngan pali hme paruk ahcun zei ti kha? Kan thlarau kan chungah Thiang Thlarau cu a hung lut i ka pa ka pa tiah a kan auhter khawh ee ti. Roma ngan pariat hme hlei ruk ahcun zei ti? Cuti kan au ahcun a thlarau le kan thlarau kha hmun khat ah an i fonh ee ti. Hallelujah. Cu tluk i hrinṭhannak a neimi fanu fapa hna Nangmah pi lawng ti hi na um peng a si ahcun na kuai lo a si ahcun nangmah ca lawng a si lai nangmah ca hmanh ah kan ṭhahnem lai lo ti kha a kan chimh. Kha hrinṭhannak a neimi hna cu Pathian hmaika ah an ṭhu ve lai i an kuai ve lai i an chung i nunnak kha a hung chuak ve lai i a karh cuahmah lai ti kha a kan chimhnak si u le nau hna. Nihin ah hin CEBC hi kan karh maw? CEBC hi thlarau ah kan karh maw? Tuzan i hika Pathian biakinn ah a rami hna hi na kuai bal maw? Thlarau lei ah na kuai bal maw? Kan thinlung ram hi kan soul life timi hi a hrokhrol tukmi si. Galati panga hlei sarih ahcun zeiti? Cu thinlung le nunnak, nuntharnak cu hmunkhat te ah innpa te an si nain an i ral e ti. Ai ralmi an si ti. Cucaah cun kha nunnak a chung deuh i a ummi nunnak thar kha a hung chuah khawhnak dingah a ralpa soul life kha a kuai hrimhrim a hau. Na soul life a kuai lawnglawng ah khan na nun tharnak kha a ra thliahmah lai. Hrinṭhannak na van si bak khan Thiang Thlarau na co cu teh. Galati ngan panga hme 22 ah Thiang Thlarau theitlai cu ti. Dawtnak te hna, lawmhnak te hna, ṭhatnak te hna, zaangfahnak te hna, mah le mah tei khawhnak te hna, toidornak te hna a van i ken ṭhup ko. Na thlarau nun ka thlarau nun ah khan kan hrin ṭhan le cangkan a van i phurh ko. Asinain nangmah le keimah i lam kan onh lo ahcun kha theipar kha huamsam tete in an zor lai. An chuak kho lo. Na nun hlun kha a hah tuk ri ahcun a chuak kho lo. Na nun hlun kha a khuai khawh lo i a um ahcun a chuak kho lo. Bawipa nih raithawinak Bible cahlun zong ah raithawinak timi cu tu nan khangh zongah meheh nan khangh zongah a rami rim kha rim hmui ah ka cohlan e ti. Hallelujah. A fapa Jesuh Khrih raithawinak tuahmi zong hi Efesa panga pahnih na rel si ahcun Jesuh Khrih i ai peknak raithawinak hi Pathian duhmi le cohlanmi rimhmui si ti. Hallelujah. Pathumnak ah nangmah le keimah raithawinak zong hi a si cu. Cucaah cun zohhmanh khi Rom 12 pakhat ah timi cu cucaah cun ka u le ka nau hna Pathian nih hi tluk in a kan zaangfah zeiindah a kan zaangfah a fapa Jesuh Khrih in a kan zaangfah caah hin hi tluk i a kan zaangfah ko bu ah kannih zong nih a nungmi raithawinak bantukin kan i pek ve awk a si ti. Hrinṭhannak cu thathut khawh a si lo. Hringṭhan ka ti na ka piangthar a ti nai a tha thumi tam tuk ka hmuh hna. A tha thumi zeitik hmanh ah thlarau lei an ṭhang bal lo. Zeicah? Hrinṭhannak cu i apnak a si. Nunnak, nunnak bak he ai pehtlaimi si caah kha nunnak kha nun hlun kha a kuai chin lengmang kha a hau. Vailamtah i Jesuh Khrih nih nan nun hlun ka khuai dih cang. Paul zong nih ai fiang tuk le Galati 2:20 ah zeitindah a ti kha? Kei cu Khrih he vailam ah thah chih ka si cang ti. Vailam ah thah chih na simi na nun hlun kha pei atu ah hin kan nunnak hin hehchat tiah a cawl rih cu. Hehchat tiah cawlcang rih cu. Cuti cu pei Thiang Thlarau nih thahpiak a kan duh cu. Na fale khi caan kan pe kho lo ti hna seh law bia na ruah kho hrimhrim lai lo. I don't have time ti hna seh law zeitik hmanh ah bia na ruah kho hna lo. Ka fanu bia ruah kan duh, ka fapa bia ruah kan duh na ti ahcun an ṭhut ve hau cu. An ṭhut ve hnu ah khan dawh bia na ruah khawh ve hna lai cu u le nau hna. Vancung kan pa zong nih hin biaruah a kan duh tuk eh. Asinain caan kan pe kho lo kan nih cu. Caan kan pe kho lo. Caan kan pek khawh lo caah hin bia a kan ruah lo. Kan thei kho lo. Tuzan hi Sahe nih a kan cawnpiakmi kha the will of God Pathian duhnak hi zeidah a si ti hi ti hi nai chawh nai le na busy hrawnghrang ahcun kan thei kho lo cu. A hmaika a ṭhut ve in dawhaw a bia na rel ve i a hmai zoh ve i cu hnu ah cun dawh bia a kan ruah cu ulanau. Genesis in Biathlam tiang kan chuah men lai. Sinain kan theih ṭung lo ahcun pakpalawng si cu. Cu theih khawhnak ding cu khi bianung khi Thiang Thlarau nih dawh a kan fianter cu unau hna. George Whitefield hi American revival a tlunpitu pakhat si le a konglam an ṭialmi pakhat cu khu bilbu bak in hin suimilam pahnih pathum chung hi Pathian bia bak hi a rel ti si. Pathian bia a rel. Ka pa nih hin ni ka chim ding nikhat ah sermon pali hna tuah ti si lo Nihin i ka chim dingmi hi hi bia an si lo. Hi hong ka fianter. Keimah ka fian hnu lawng ah hin ka chim lai ti. Caan tampi lak in a hal ve tikah Bawipa nih a fianter zungzal. Hallelujah. A chim ah hin cun mic thi bantuk a um hlan an dawh meng khat dan in kan theih ti cu. A thawngṭha chim hi an i ngaih tuk le dawhawh vei ah ruru hrang hrang bakin emergency te bantuk khin kan tek ti si cu tette khangmi pawl nih. Zei ruang ah dah si? Pathian hmai ah pei a kun tuk cu. Pathian hmai ah khan pei a thawngṭha kha a chim hmasat cu. Pathian nih pei hi hi na va chim lai tiah a chimh cu. Zeiruang ah dah Pathian lei ah kan der? Kan hrin ṭhan hnu ah kan daithlang tuk le si ko. Zeihmanh si lo. Kan hrin ṭhan hnu ah kan daithlang. Daithlang kan i la. Hika theihnak lawng kan i la. Kan thluak i kan theihmi lawng hin kan i za. Kan thinlung taktak ah kan tawng tu in kan chia lo. Cu pinah kan thlarau ram nih zeidah ka pa zeidah na ka tuahter duh tu chun ah zeidah na ka tuahter duh zeitindah nunter na ka duh timi hi kan i biatak kho lo. Ulanau hna cucaah cun Pathian bia nih a nung in pekmi raithawinak bantuk i pe u ti. Pastor hi kan biapi tuk. Deacon upa hi kan biapi tuk. Khrihfa nu bu hruaitu hi kan biapi tuk. Mino hruaitu hi kan biapi tuk. Zei ruangah dah kan biapi? Pathian nih hman a kan duh caah kan biapi tuk. Hallelujah. Kan dihlak in hman a kan duh. Cu ahcun hleice in rian a kan phawtmi um le. Kha hleice rian phawtmi nih a kun ve lo ahcun zei pipa kan si lai lo. Cucaah cun u le nau hna, a nungmi raithawinak i pe tuah usih. Nikhat ah minute 10 ti tal i pe. An ka hal tawn, zeitindah thlacam he zeidah ai dang an ti. Thlacam cu nangmah le keimah nih hin kan chim tuk le a, a bia ngeih caan kan nei lo. Kan chim kan chim kan chim le amen kan ti le kan tho. Raithawi nun cu na chim lo zongah na kun i nangmah hi hi zawn hi ka khuai piak. A herh na timi ka khuai piak. Kan chim thiam lomi hmanh khi a herh tuk a timi cu a khuai cuahmah. Hallelujah. Cucaah cun raithawi nun in i pe to si. Judah mi raithawinak hmanh a pe. Tukawng cu a ningpi in raithawinak biakṭheng ah an chiah i mei in an khangh ti cu. Nihin ah hin Thiang Thlarau mei nih a kan khangh ve kha a biapi tuk u le nau hna. Thiang Thlarau mei an khangh lo ahcun aw ka piangthar na ti zong ah hin Bible rel zong na huam hlei lai lo. Thlacam zong na huam hlei lai lo. Dawntu thil khi tam tuk lai. Dawntu thil hme tete hin an tei peng lai. Zeicah na kun lo cu te. Bawmtu Thiang Thlarau pe kan sawm lo cu. Bawmtu Thiang Thlarau sawm bu tein kan kun i minute 10 si zongah 15 si zongah a cheu si zongah kan kun mi a biapi tuk. Cute cu kan nunnak a muru siseh u le nau hna kan raithawinak hi amah cohlanmi si. A fapa Jesuh Khrih hrimhrim pei a cohlan cang le a fapa tho ṭhan Jesuh a zummi nangmah le keimah cu cohlan cian pei a kan chiah cu. Ka cohlan cang hna ti cu te u le nau hna. Kha nunnak te kha nangmah le keimah nih kan tuah ve i kan cawlcanghpi ve i a hmaikai kan kun ve i zeihmanh kan chim thiam lo zongah ka pa tuzing cu aw ka mang hna chia tuk le chim awk zong ka nei lo le zei cutin khatin kan nu he kan i si le ka fale he kan i si le kan pa he kan i si le ti bantuk kan i kan lung ai tling lo le ti bantuk hrawng hrang zong kha. Kan Pathian cu tluk in dawh a ṭhat cu. A ṭha tuk ning Pathian kan nei. Sinain na tuah ve lo ahcun zeipipa na miak lai lo. A donghnak ah Johan 13 14 Johan 13 14 kha na min ka zul ta lai mu. 17 sorry. Johan 13 hme 17. Van ka zul tau zaangfahnak in. Atu cu hi biatak hi nan hngalh cang. Nan tuah taktak ahcun zeitluk in dik nan i lawmh lai. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi bantuk nunnak na theih cang na tuah lo paoh ahcun ah kan pastor pa cu cu kong cu chim ko lai tiah nan i bahat lai cu lawng si. Na tuah taktak tikah khan lawmhnak taktak cu ra lai. Thlarau lei lawmhnak, thlarau lei hnangamnak, thlarau lei i biataknak kha ra lai. Hallelujah. Cucu tuzan kan thawngṭha si. Kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Lawm. Sile kan zapi kan dir lai i thangṭhat thlahnak hla kan sa lai. Thluachuah peknak kan caan kan dihter lai. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak cu a tlang thiang rami u le nau kan dihlak cungah siseh, lamhlat in lai pin a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun caam cin ko seh. Amen. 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 Bawipa nih thluachuah in pe hna seh.